Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia, Organizasaun Urbana, Germano Brito Santos, Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Francisco dos Santos, Diretór DNTT, no Polísia Tránzitu, forma ekipa integradu atu kontrolu transporte hotu ne'ebé para arbiru iha estrada públiku no fatin estasionamentu. Ekipa konjunta sei halo operasaun estraordináriu atu organiza sidade, tau regra no orden públika, bainhira hetan transporte ka kareta ruma komete infrasaun, sei aplika koima no multa. SEATOU, liuhusi komunikadu imprensa iha salaun Ministériu Administrasaun Estatál, informa ekipa konjunta ne'e kompostu husi DNTT, AMD, Polísia Tránzitu, Ministériu Obras Públiku, inklui instituisaun relevante seluk. Servisu estraordináriu ne'e bazeia ba padraun legál hanesan Dekretu-Lei númeru 33/2025, kona-ba rejime zona estasionamentu, nune'e mós Lei númeru 1/2025, kona-ba legalidade urbanístika, no mós Kódigu Estrada. Ekipa konjunta sei tau sinais estasionamentu iha área sidade Dili, haree komunidade ne'ebé uza espasu públiku hanesan parajen privadu, no ekipa sei foti kareta ka sasán ne'ebé para arbiru iha trotoar. Aleinde ne'e, ekipa konjunta mós husu komunidade sira atu kontrola animál sira labele la'o livre iha sidade, bainhira hetan, maka ekipa sei foti medida rigór, inklui entrega animál ba instituisaun karidade. Enkuantu ba emprezáriu sira ne'ebé loke loja, restaurante ka kafetaria, obriga tenke tau estasionamentu rasik. Portantu, operasaun estraordináriu ne'e prioridade atu garante orden públika iha sidade Dili. Reportajen Amélia Babo, Televizaun Timor Post.